Biz qorantada beş bala edik asılda. Anam, babam, ebet, olar oqumışlı insanlar edi. Olar türk ocalarnıñ qolunda oquğanlar o vaqıtlarda. Anam alâ Qurannı, Quran-ı Kerimni, mübarekni ezberden bilir edi. Onıñ şeadetnamesi bar edi, altın suvnen yazılğan. Babam Quran-ı Kerimni de şay yahşı bilir edi. Kimniñ bir ayvanı netse, tikaran aqsaysa, netip olamasa, Aşap olamasa, babamnı çağırır ediler, Üsein, kel de baq da, dep. Barıp baqıp, olarnı tedalap ayaqqa köterir edi. Öyle bir istidatlı insanlar edi olar. Anam yırlamağa da sever edi, babam da yırlamağa sever edi. Olarnıñ pek yahşı sesi bar edi. Muzıka oquv yurtunı Leninabatta bitirgen soñ, endi azırlanam ketmege. Taşkentke, mına, nege, teatralnıy institutqa kirmek içün. Soñ anam ayttı, Avay, Sübiye, dedi, napacasın anda ketip, seni bunda qaldıralar uçilişşede, çalış te bunda, ne kerek anda barma. Soñ babam ayttı, toqunma, Hatice, oqumağa isteyim, barsın, dedi. Özüm de kimerde mına tüşüncege dalam, deyim, aslı maña kerek edi manda barmağa. Lâkin ana o kinolarnı körseñ, bütün ebet başqa milletten anda çıqış yapalar, olar çıqaralar kinolarnı. A ya neçün bizler, qırımtatar olıp da, bizde o qadar vaqialar olıp keçti yaşayışımızda, o qadar qıyınçılıqlar, qıyınçılıqlarnıñ da arasında Quvançlı künler de oldı. Neçün bizler özümizniñ kinomıznı yaratıp olamaymız dep öyle sual doğdı mende. Mına şu sebepten men uçilişşede qalmayıp, Taşkentke kettim teatralnıy institutqa kirmege. Aktrisa olıp men teatrde çalışmadım, çünki aqayğa çıqqan soñ bizim qırımtatar adamları, o belli. Degil ki, teatrde çalışmağa, vay-vay, bir yerde barıp, men kontsertler alıp bara edim, kontsert, er bir kontsert mennen keçer edi. Yangiyülde oturğanda men muzıka mektebinde 30 yıl çalıştım. Fortepianodan ders berdim. Soñ Vatanğa qaytıp keldik. Ana Vatanda da maña qısmet oldı, nede, şu bizim oquv yurtumızda studentlernen çalışmağa. Eşitken edim, mına bu uçilişçe kulturada qabul eteler, teatr içün, teatrde işlemek içün studentlerni qabul eteler. Ana soñ dedim, Ahtem, Aydı, yür barayıq, balam, anda. Yür anda barayıq, anda şimdi imtianlar kete, barayıq, sen de özüñ istidatıñnı körsetirsiñ. 91 senesi edi o, sentâbr ayında. Dedim, toqtaçı, barıp baqayım, Ahtem nasıl oquy. Men şu kursnıñ reberine kirdim, Žukova Antonina İvanovna. O menden soradı, Kimiñ anası olasıñız? Men ayttım, o Ahtemni maqtadı, demek. Soñ dedi, siz qayda oqudıñız, ne bitirdiñiz, dedi. Men dedim, men bitirdim mına böyle, böyle, böyle oquv yurtunı, Taşkentskiy teatralnıy hudojestvennıy institut imeni Ostrovskogo. Ya siz bilesizmi, dedi, bizge, dedi, oca kerek. Oca kerek bizim studentlerge qırımtatar tilinde vokal, Vokal, yır nesi, dersi kerek. Anda da ebet yır dersi olğan soñ, qırımtatar türkülerinden studentlerge ögretmek kerek. Soñ sahna nutqı, stseniçeskaya reç. Mına bu eki neden bizge oca kerek. O qadar siz vaqtında keldiñiz, dedi. Aldı meni, tuttı qolumdan, aldı ketti do direktorge. Birinci sentâbrden maña prikaz çıqardılar. Ana kelip çalışıp anda başladım. Soñ studentlernen yavaş-yavaş tanış oldım. Ebet, pek o vaqıtta er kes öyle bir avesliknen, öyle bir isteknen, bilesizm, mına qırlarnı, dağlarnı o qadar işte yürekten, içten sevip, sayıp o Qara deñizni o balalar Ebet, anasından, babasından eşitken Vatanıñ güzelligini, Vatan bizim Vatanımız olğanını olar evde eşitip, evde sevip, bütün yüregini şu zenaatqa berip de, demek, Vatan içinde teatrlerde, gastrollerde yürmege niyet etkenler. A, ondan soñ. Bir eki-üç ay qalğanda meni televideniyege davet ettiler. Men dedim, yoq, nasıl televideniye, yo-yo-yo, barmaycam, yoq, bağışlañız, men barmaycam televideniyege, çünki men o işni bilmeyim, bir vaqıt men ne yapacam anda, ne alıp baracam men anda? Yoq, keliñiz, keliñiz, anda da konkurs keçire ediler. Meni, ebet, seçip aldılar, bile-bile. Bala programmasını boynuma yüklediler. Men dedim, ya o bala programmasını qaydan alayım? Bala bağçaları özümizniñ tilimizde daa çalışmay ediler. Mektepler daa çalışmay edi özümizde, özümizniñ tilimizde. Bayramlar olsa, qayda bir bayramlar olsa, episi rus tilinde keçer edi, özümizniñ ana tilimizde bir şey yoq edi. Endi efirge çıqmaq kerek edi, ilân etmek kerek edi. Bugünden başlap, er çarşenbe künü bizim kiçkentaylarımız içün, bizim sevimli balaçıqlarımız içün Merabañız, balalar programması numayış etilecek. Merabañız, sevimli balalar! Selâm aleyküm, sayğılı ve ürmetli bizim ana-babalarımız, qartana-qartbabalarımız! Bugün bizler Vatanımıznıñ eñ qadimiy, Tarihiy, aytuvlı, dülber şeerlerinden biri olğan Bağçasarayda bulunamız. Çekiştim, qıynaldım, çekişkenim de şu, qıynaldım. Neçün degende, men öyle qararğa keldim, aha, demek, barıp vazife bermek kerek bala bağçalarında terbiyecilerge, mektepke barıp ocalarğa vazife bermek kerek. Olar da balalarnen çalışsınlar, ögretsinler. Olarğa material berer edim. Mına bunıñ üstünde çalışsañız ya, ya da mına bunıñ üstünde çalışıñız. Men mına bu bayramlarğa kelip mıtlaqa çıqararım. Mına böyle adım, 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 ne qadar qıyın olsa da, biz o qıyınçılıqnı yendik. Yendik. Balalar yahşı netip başladılar. Bala bağçasında olsun, mekteplerde olsun. Aytmaq istegenim, bir şey qolaylıqnen bermey. İllâ deseñ, mına böyle yañılıq, yañılıq. Kün qonayım degende, damğa minip men yatam. Bu tavuq. Tavuq, doğru, Eldar. Elzara qızım da bitirdi muzıka oquv yurtunı, fortepiano kursını. Bizler Yangiyül muzıka mektebinde ekimiz sekiz yıl çalıştı menen beraber, Vatanğa qaytqancek. Ruslan oğlum, aytam da, o bitirdi Kemaneden muzıka mektebini, lâkin muzıkadan ketmedi, o ketti politehniçeskiy institutta oqup, öyle de üçünci kursından bunda Vatanğa qaytıp keldik. Ahtem oğlum, Ahtem oğlum, ebet, ana, endi, işte, ekimiz yurdik, anda bardıq, bunda bardıq, işte, begengen zenaatına kirip oqup. Mına böyle etken yeñişler qazandı. Ebette men ğururlanam, balalarıma çoq sağ olsunlar, sayalar, seveler, ürmet eteler, eñ birinci, ürmet eteler. Onıñ içün ana sevgisi o qararsız, qararsız. Onıñ içün nasıl aytayım, olarnı men bir-birinden ayırıp da aytıp olamayım, ana çoqça sevem. Beş torunım bar. Eki torunçam bar. O pek ne? Men kimerde özüm de şaşıp qalam, bu qadar aqıllı, bu qadar. Bu qadar istek. Özüñ balañıñ içün aytmağa er daim qıyın ola. Valla-billâ. Çünki, ebet, sen onı asraysıñ, sen onı bir zerreçikten, ebet, köteresiñ, baqasıñ, besleysiñ. Ana soñ yavaş-yavaş, ebet, köresiñ o nege istidatı bar, bilgenim qadar, işte. Men oña qol tuttım. Şimdi, ebet, em kino çıqara, em teatrde çalışa, spektakllerde oynay, episi Ahtem Seytablayev içün dep teatrge baralar, onı körmek içün. Ebet, men içün o, büyükten-büyük ğurur. Daa çoq-çoq mukâfatlarğa nail olsun. Yazıqlar olsun, mına ana tiline qaytqanda, men kimerde pek açuvlanam, o qadar efkârlanam, doğrusını aytqanda. Bu ne demek şey? Ya biz Vatan dep Vatanğa qayttıq. Demek, tilimizni, dinimizni, bütün sanatımıznı, bütün bilgimizni tanıştırmaq içün, onı da tanıştırmaq içün birinci tilimiz olmaq kerek. Köresiñ, a şimdi evde birinci şey, mına, men yañılıq aytmayım, yañı degil o, er kes onı ayta. Evde ana tilinde yazıqlar olsun, balalarnen bir kimse laf etmey. Bir kimse bir ayneniy aytıp da balaçığını yuqlatmay. Rast kelgen yerimde episi rusça, episi yabancı tilde laqırdı eteler. Köresiñ, öyle alda bizler Bir şeyge aslı yenişip de olmaq, bir şey olğan bütün yadikârlığımıznı, bütün bilgimizni bizler coyarıq. Onıñ içün pek acınıqlı, acınıqlı. Esimizni, başımıznı cıymaq kerekmiz. Balaçıqlarımızğa, torunçıqlarımızğa, torunçılarımızğa episine ögretmek kerekmiz ana tilini. Yahşı. Barsınlar başqa tilni de bilsinler, lâkin ana tili birinci olmaq kerek, birinci yerde olmaq kerek. Vatanğa qaytuv pek qıyın oldı. Pek qıyın oldı, çünki o qadar küreştik. Küreştik bütün vucudımıznen, bütün iç bağrımıznı, bütün bilgimizni, bütün, aytam da, ortağa qoydıq. Qaytamız bizim Vatanımız. Qırım bizim doğğan yerimiz.